Sanki bir köşede unutuldum. Gide gide hep aynı yere varıyorum. Hayat işte, gülerler yüzüme. Yeni bir haber yok, geride yalanlar çok. Artık vazgeçtim aklından, inan. Benden adam olmaz, umudumu da çaldılar. Hayat seni de alır, beni de, seni de yakar kemirir. Utanmaz ateşini alevlendirir. Sormaz halin nicedir, acın derin midir? İçimde solan gülleri kim bilir? Uzaklaşıp gitmek gerekli buralardan, ama dönüp dururum etrafımda. Kim arıyor ikide bir ya? Kim bu? Efendim? Kimsiniz? Gülümser Hanım'ın kızı değil misiniz? Gonca Aydın. Evet, benim. Gonca Hanım, şu an önümde annenizin son arzusu üzerine size devredilecek olan Isparta'daki evin ve arazilerin tapusu var. Ne tapusu? Ne tapusu? Ne evi? Bizim Isparta'da bir şeyimiz kalmadı ki. Ayrıntıları telefonda vermem doğru olmaz. Bir takım şartlar mevcut. Isparta Eğirdir'e gelmeniz gerekecek. Size iletişim bilgilerini mesaj olarak atacağım. Sizi en kısa zamanda Isparta'ya bekliyoruz.